Trabzon'da şiddetli yağış sele dönüştü. Yol kenarındaki iki iş makinesi sele kapılıp dereye yuvarlandı. Sağanak dereyi taşırdı. Sel önüne kattığını götürdü. Suya kapılan araçlar böyle dereye yuvarlandı. Görüntüler Trabzon'un Arsin ilçesinde kaydedildi. Şiddetli yağış sele dönüştü. Yolaç köyünde dere taştı. Taşkın nedeniyle hidroelektrik santrali inşaatını su bastı. İnşaat çalışanları yol kenarındaki araçları kurtarmak için seferber oldu. Ancak önce park halindeki bir beton pompası, ardından bir kamyonet sele kapılıp dereye yuvarlandı. Park halindeki diğer beton mikseri ise son anda yapılan müdahaleyle dereye düşmekten kurtarıldı.